Actually ang age swtwi no asta asta kai shongka hangai je mono ni saimiya je furu ang kajagi thanga tini khe ang lekchomani bazar phai sokpajak bazar tam tam tong ang norok no phuno gana nai tong ni norok thorai habusu 20 টাকা mata 20 টাকা 1 2 3 4টা tong hada 60 টাকা কেজি কেজি আম 60 টাকা তিলিয়া টাকা না সিং কত জানি মাগুরটা কেজি 1500 টাকা দেখবা দুইটানি দাম না মজা মা ফাই দোকান দে গরমের বেশি থাকে না তো কিলো 1500 80 কত 270 370 দুই তিনটার দাম আছে তিনি খাই আং swtwi gudok খাইনাই nang nang bhai ka swtwi gudok khai phuno gano alu bai swtwi no sekang pressure cooker ka sitiri nai komo asta asta khana swtwi no patla patla khai ka hangkai munia singo ma asta asta kai tabung na doti na munnai ki ko a kai seriri nai pias mosa berma som simi risinai swtwi dori liya iko mona tabung ang sitiri nai 6-7 বার hangkai no muni thanai amon pore majon risinai ta iko ang swtwi pressure cooker ri mani tabo khai mona ang kisa hulnai hul kangai kepagi thangkai te sari oi aploka berma mosa jotono ri oi ekloge songbe sinai ta tabo khai jotono arok berma rok mosa pias ri oi swtwi no to kuniyaw ka huli paikha hangkai tabo tese songsinai tabo khai tai sitiri liya nai nai grana ani swtwi gudok tiksa kai butui ran naikha agini swtwi hulja mosorok ngai to kebek thangpaikha ang norok na kaisa kok sai khana rwani du norok ana hamia rok ta wansok di ani jeta real life ni kok nang sai dongo actually ang age swtwi no asta asta kai shongka hangai je mono ni saimiya je furu ang kaijagai thanga khublasi ma singjakok kaijagai thanga kaijagai katal thangpuro ani ingko bakara jekma norok no ang buji mangala khnai bakara jekhnai saima khana rikya ke ma swtwi gudok khainai ni saungga angno sirika kokha hinge afrukai thapawa khaiye swtwi na asta asta khai rogo hinge ang wanchogo mo swtwi muso mongalak ble hinai hinge tofan ang khuk peri to saragya hinge angkai to age chawo swtwi chapano angkai saime ba patla patla khai alu ba jahai kese khayongge swtwi ko sikepe gya karak karak ngi dongo ngai jefro ang mano swtwi amti khai mosdeng ba gudok khai manu khangai afron theke ngai ang swtwi nom teke asta asta khaiye gudok khai kata ngai baksa baksa borok to tongya diba ang rengya rok khanai ngai boini thani nugui serengma bo tongo haya diba na ke norok ang jeo kok samarok jajaya ta nangjakte ani life ni kong se ang sawo hinge especially bori rokai songnani no nango tangi hinge nijini logini borok bo tongo hinge boini nogo jung to buma bufani life jiboni pore tisa logini borong ni nogo ma thango hinge busa phayano jung bono songai jarna nangano hinge jung especially bori rok hinge songnani ni nango rengya hani tongkha hinge jung akamna te rengya jung serenglangnani ni nango mo swtwi mosdeng swtwi gudok rok ta chini chamung ba jung serengai songnani ni nango haya diba na norokai bahai ungjak iko ani gudok totally moni thangka hinge norok bahai ungjaka ani gudok no te ani songma rok no norok ano comment khai sadi ge jefuro ang norok no sayada swtwi asta asta khayu hnai mani thani sereng hnai ma khai ta afro khangrai bai khayu ang tabo bo moi to tongko ang khai to tini khangrai bai khailiya ama sari rikha ga swtwi gudok aro khangrai rok rikhai belai no thogo norok bo chai nai di je chaya tongnai rok khai ge ani tini ni norok swtwi gudok no bahai ungjaka ana kisa chajagui tongkha ba kaisa like ri di gai tomungno je katal katal ani channel na nai tongo hingke ba ana kaisa subscribe ri di i kodin na ni moi chakumra boso thorai ha mosdeng swtwi gudok
Tini bagai amseng na ang sagram do saman pore norok bai mami ni. Iko seng salai dong tabo kai. Thoka. Sute mos de. Apa ni gas dong bagai asak sai man the ta.